M'a bin den un taxi te Brasil pa conversa cu Candelario, Ambrosio, Sixto, Dionisio, Wever, Boshi Wever. E tabata un di cu na fin di decada di diesnuebe nobenta a bin cu e iniciativa pa bin cu un ley di personenvervoer. E ta conta nos mas di e iniciativa como tambe con e ta mira e desaroyo di locual ta e crisis den transporte publico cu actualmente nos isla ta pasando den dje. Aña 99 mi a entrega un iniciativ riba esaki pa cambia di shete pa cinco. Esey no bay un dia pa otro, el a tuma su tempo, nos a manda conseho, hopi hende duna conseho y al final na te aña 2003 ora cu otro parlamentario tempo ta minister a tuma e over y nan a pase pa mi tratele den parlamento. Si tambe no a bay un dos tres. Pero locual cu si mi ta haya hopi remarcabel den ter asunto aki, cu señor Ursel Arends tin jurista rond di dje cu por tota sa cu leynan no tin forsa recta, dus terugwerkende kracht. Ta para, segun mi de artikel, algemene artikelennan den de ley ta poni, wetten zijn, hebben geen terugwerkende kracht. Pero semper tin excepcionnan. Un di e eksepshonnan ta, por ehèmpel, ku e mester ta bentahoso pa e personanan. Pero, por ehèmpel, bo ke bin ku lei, anto bo ke baha belasting. Nos tur ta kontento ku ku mi ta kere bo ta haña un siudadano ku ta kontra pa baha belasting, dus bo sa ku e ta bai pasa. Tambe mará na esei bo tin ku manda juridische zaken un karta. Na unda bo ta bisa nan ku intenshon di bo ta pa bai parlamento kuné. Juridische zaken mester na bo un konseho riba esaki i obiamente mi no por imaginá e mes ku na juridische zaken hay un konseho positivo pa hasi esaki. Dus ta imposibel i tin pruebanan, tin kartanan, manifiestonan firmá dor di mas di shen taksista na aña 99 tambe. Ku a pidi minister di tempu ei di Transporte i Komunikashon e tempu ei, señor Juni Cruz, pa hasi tur intento pa e vergunning aki, pa e vergunninghouder bira doño di dje. I nan a duna argumentonan, semper ta laga seta un diskushon apart, pero kinan obviamente ku ningun parlamentario a para riba ku E MB aki ta totalmente kontra pensamentu e spiritu di lei, ku lei no tin forsa retroaktivo. Anto esaki ta kosnan ku mi tòg kere ku komo parlamento bo mester para riba ku bo no por ta asina ku un minister pasobra e kier anto den un luna. No ta nos ta augustus kaba na na september kaba e kos ke ke bai pa in no por bo no por bai bo no por bin ku un lei of un un dekreto ku ta bai kontra e lei kontra e spiritu di lei anto esaki mi ta kere tòg ta kondenabel ku un minister ta pega su mes ku anto tin hurista rònt di dje ku no ta para pa esaki ku lei no tin forsa rektorativo. E ta pegando un barko aktualmente komo lo miri. E ta pegando un mamut. Mi ta kere anto su argumentonan, minister por tabata sa ku e ta bai haya tegenstand. E por tabata sa si e bèrdat el a lesa tur e stukkennan respecto e materia aki, e por tabata sa ku e lo por haya, pasobra un lei bo por bo por hasi basta ku e no ta desbentahoso pa kualkier partido. Den e kaso aki e por tabata sa ku e ta por ta haya hendenan ku ta kontra. I mi ta kere ta un forsa di un diktador di pensa ku mi no ta ni wòri kuné, mi ta wòri mi ta wòri un bledo ku esaki. Esaki ta kosa ku tòg nos tin ku watch out kuné, foral e pensamentu diktatorial ku tin na unda ku un minister ta kere ku e por hasi lokual ku e kier. Max misbruik, kos ki simplemente e ta bisa ku hende no a wòrdu kondená. E pregunta ta. E vergunningennan, e tin cuanto aña minister? Tres aña? Ningun vergunning a wordo overschreven pa niun hende? Ami ke sa cu si. Anto ta yama esey corupcion. Ke men, bo ta parti di corupcion, bo ta parti di, den mi, den mi pensamento e no ta un corupcion, kisas mester bin reglanan pa nan si. Ami ta kere cu, por ehempel, e taxistanan mester por ser, mescos doctornan ta serga seguronan. pa despues ku nan kumpli tantu aña pa nan por keda biba un nan kai bek na AOV so pero nan tin algu pa nan por biba kuné. Ta kere taksistanan tambe pero den un diálogo bo ta yega na tipo di kosnan asina ku bo por hinka den lei ku bo ta taksista ta wòrdu obligá di ser un seguro apart. Mi ta kere kosnan asina bo por pensa riba nan sin ku bo ke hasi patronahe. Anto esaki ta mi ta hopi fastioso pasobra e taksista ta bende ku su su ser kerí, su yu. Awor abo kier esei pa bo ke pa bo duna un hende ku vota pa bo, esei ta korupshon. Pasobra bo ta mi ta naba e vergunning basta bo vota pa mi, esei ta korupshon. Ora ku bo ta pidi un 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 algu bek, anto esaki mi ta kere ku tòg mester tene kuenta kuné, mi ta spera ku parlamento para e kos aki pasobra mi ta kere ku diálogo por yega hopi leu. E ta penshoná e echo ku e ta purbando di evitá e toko den toko, pero na final e mes ta kreando un toko den e toko. Wa, por ta e por pone reglanan den di e toko den toko, pero ya ke el a us'é, e keda E no kier kit'é, e kier verhuizen, e kier verhuis e toko den toko unda ta bende taksistanan na unda ku nan kier duna nan propio hendenan, duna e su propio hendenan. Su ken ta su propio hendenan? Su votadornan. Anto mi ta kere esei ta mas korupto ku e otro. Mientrastanto nos ta wardando Parlamento yega bek for di nan vakansi of reces te ku dieseis di augustus. Ami ta Marco Espinosa, nos ta e prome Den Noticia.